No me importa quién lo haga mejor que yo. Mi único rival soy yo mismo. Yo no compito con nadie más. El único rival que tengo es la persona que era ayer. El año pasado era diferente. He crecido, he aprendido, he mejorado. Y eso es lo que realmente importa. Cada día me despierto listo para esforzarme más, desafiando mis propios límites, buscando siempre ser la mejor versión de mí mismo.